Sa headlines kan mga bareta, final testing and sealing kan mga vote counting machine sa Camarines Sur nakapagrehistro ning nagkapirang problema. Laog sa bangko sa Siyudad Dingnaga suspendido sa maabot na Biyernes. Simultaneous multi-agency send-off ceremony of security forces ginibo kanso agong aga duman sa probinsya kan Albay. Amay na pagsara kan porsyon kan magsaysay digdi sa Siyudad Dingnaga, nagdara ning kabawasan sa ganansya kan mga pampublikong lunadan. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Kang suugma, ginibo ang final testing and sealing kan mga vote counting machine sa primero, ikaduwa asin ikatulong distrito kan Camarines Sur. Aminado ang Commission on Election na may mga nairehistrong kadikit na problema. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Nakapagtala ni nagkapirang aberya sa isinagibong final testing and sealing kan mga vote counting machines o VCM kan suugma sa 1st, 2nd and 3rd District kan Camarines Sur. Sigon kay Attorney Neil Canicula, Provincial Election Supervisor kan COMELEC Camarines Sur, kadaklan sa mga hardwares an may problema. May saro na receptacle kang or battery nakalubog so day mga gamit. So we have to replace the PCM. Igwa man na screen kang sa tong DCM. Aron ba kan cellphone blurred so dinahiling so naglalaog na di mahiling so monitor. No? So we have to replace that. Then, igwa man na nagkapira na then nababasa itong mga balota. The same problem with the scanner. So, common yung scanner, so problema. Nagkapira sa mga pigkuro ang VCM na may problema. Iyo anhali sa Del Gallego, Minalabak, Libmanan, Kamaligan, Pili, Asinragay, Mantang Sanaga, sanggatos porsyentong areglado. An proseso sa siring na insidente, pigre-report sa main office alagad. Kung daing mapakarhay, ibabalik ini sa COMELEC warehouse na nasa Laguna asin riribayan nin panibago. May protocol kita kaini, itong VCM lang ang dedarahon sa Santa Rosa. Ang VCM kasi igwang SD card na nakalaog na yan, kan deliver kang courier, no? Dahil na ito isasabay kasi ang i-repair lang itong VCM, so hardware. So SD card, mawawalat po yan sa electoral boards, ilalaog sa ballot box. Then, kasabay so I-buttons. And so other pang mga kaipuha na i-secure. Then, sisilyuhan ito pong ballot box. Then, pag abot kang VCM, kung may contingency VCMs na kita, magkakaigwag-raray final testing and sealing for that particular VCM na bagong nag-abot. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Notebook. Mientras tanto, ngunyan manaal daw ang schedule para sa final testing and sealing kan mga vote counting machine para sa natatadang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Ang pagpulbar kan mga vote counting machine ang sa iya man sumuot na imo-monitor ngunyan na aldaw. Ngunyan ang schedule this morning and later this afternoon. So yung man na imo-monitor ta, physically madaman kita sa mga lugar na ini today. Then, the same procedure, pag igwang BCM na need to be replaced, kukuaon ng taman or ihatod ng election officer. Padago sa mga bareta, siring kang naging pagkumpirmar kan COMELEC dapit sa mga problema sa primerong aldaw kan final testing and sealing kan vote counting machine. Ang VCM sa Santa Cruz Elementary School sa Banwaan in San Fernando ang saro sa nahilingan ning depektibo. Aramon ta ang kumpletong detalye kayan sa report ni Jerome Lee. Bigya-welta na sa Provincial Office kan COMELEC Camarines Sur ang depektibong vote counting machine sa Barangay Santa Cruz sa Elementary School sa Banwaan in San Fernando, Camarines Sur. Nagsayuma muna na magtawnin pahayag ang COMELEC San Fernando manungod sa pagpalya kana nasambitan ng VCM.
Sila duman kan Philippine National Police sa Banuanin San Fernando sa pagi ni Police Lieutenant Anthony Buesa dahil manapiktado na sambitan ng insidente sa saindang pagbabantay sa mga polling precincts para ngunya na eleksyon. Kahapon po ginawa yung final testing and sealing. So as per coordination po kay Comelec officer, kay Ma'am Silito Ramos, isa lang po ang nagmalfunction yung sa Barangay Santa Cruz na BCM. So sa ngayon po, papalitan po siya. Papunta po siya ngayon dun sa Capitol para palitan yung BCM na nagmalfunction. An Banuanin San Fernando, may mga barangay na nasa upland areas asin katabang man ang Philippine Army sa pagbabantay tanganing syertong trangkilo ang papaabuton na eleksyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang bareta, higot na ipapasunod kan Comelec sa dispiras asin kaaldawan mismo kan eleksyon ang likurban. Sarong paagi man subot ini para mamantinir ang pasi-orden mientras na pinagkukondusir ang eleksyon sa bilog na probinsya ni Camarines Sur. Dahil sinda pa bakalan sa grocery, ang DTI dahil man sinda papayagan. Ang ano talang sa mga sari-sari stores, sa mga kapitan po, kung pwede sa barangay, po i-enforce naman ito. Tapos, igawa pa yung instructions sa PNP, magpapatrolya man po, sumahiling po na restaurant kaya, na nagpapabakal pa. Kung baka man sinda accredited kang Department of Tourism, tapos ang customer, mga Pilipino, baka man foreigners. So, may violation po. Sa iba pang bareta, huli kang pagsara sa bulos kan trapiko sa Kalabaan kan Magsaysay Avenue sa Ciudad Dignaga kung saan gigibuhon ang dakulang aktibidad sa maabot na Biyernes. Maluyang ganansya sa mga driver nin pampublikong jeepney ang epekto kani. Aramon ta kung ano yan sa report ni Cindy Cuesta. Puon ka sa ugma, sarado na ang parte na inikan Magsaysay Avenue digdi sa Ciudad Dignaga. Pigpunan ng ibugtak ang dakulaon na entablado para sa isa sa gibong Grand Rally ni Presidential Candidate Leni Robredo sa Mayo 6. Ang biyahe hali sentro asin vice versa, kinakaipuhan na maglikaw poon sa Colgante Bridge. Maagi sa Dayangdang Road asin luwas sa kanto kan Magsaysay. Diretso na ini sa Diversion Road asin sentro. Negatibo ang siring na sitwasyon para sa sektor kan nagpapasadang jeepney. Ay, grabe na epekto. Yung nakakarayo ng autotol-tol. Nagluyang kayo. Maluyang kayo dahil Sarado niya. hali sa tulay kan Magsaysay, ralakawan na ang ralabanan. Alagad para sa kadaklan na dating nagsasakay, mayo man problema nangunyan malakaw mo na sinda. Para din po sa mga tao na naglalaog din po digdi na safe din para po maka-prepare para kay Leni Robredo. Pagkalon kayo po magmadali, malilate na. Okay lang po siguro preparation man lang po para sa tuyang maabot na presidente. Hali po ako dyan sa BCDC pero drop off ako kang agom ko dyan sa may near lang dyan sa may Magsaysay. Tapos pahakob po ako. Ay sorry. Pahakob po ako. So exercise na lang. Anyway, amay pa man. Diyan man lang po sa may tulay po. Sailing doon nakakaabala ang pagpinto kang Magsaysay? Hindi man po. Okay lang. Mientras na matapos na ang programa sa Mayo 6, tulos bubukasan ang tinampo. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, simultaneous multi-agency send-off ceremony of security forces sa Bicol. Ginibo kan sumagong aga sa probinsya nin Albay. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at
Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Magsama-sama tayong magbalitaan at kwentuhan dito sa GNN TV 48 Naga. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Padago sa mga bareta, pinagpresentar ninda Police Brigadier General Mario Reyes as in Major General Alex D.C. Luna kan Philippine Army sa Bicol ang saindang kanya-kanyang puwersa na pwedeng suguon kan COMELEC ngunya na paabuto na eleksyon. Personal man na pinag-ako kan opisina regional kan COMELEC sa pamayo ni Attorney Jane Baliza. Ang mga personahe asin kagamitan kan nasabing mga ahensya kan gobyerno. Ma'am, in behalf of the men and women of Piero 5, may I respectfully turn over 7,952 able-bodied men and women of Piero 5 and a total of 756 mobility assets ready by the power vested in me as Commander of Joint Task Force Bicolandia, AFP. I have the honor to present to you 4,022 strong men and women of the Armed Forces of the Philippines, composed of 3,981 Philippine Army, 30 Philippine Navy, and 11 Philippine Air Force. Let me also present to you the different land, air, naval assets of the armed forces. And as chairman of the Regional Joint Security Control Center, I hereby accept the forces and assets of the family. Mientras tanto, sa kasumpay pang bareta, presente ang bagong asumer na PNP Regional Director, Police Brigadier General Mario Reyes, maging si Major General Alex Luna, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army, representante kang DepEd, Coast Guard, Philippine Navy, Philippine Air Force asin ang Commission on Election sa ginibong simultaneous multi-agency send-off ceremony kan subagong aga duman sa probinsya nin Albay. Sa minsay kan mga pamayo kan PNP asin Philippine Army sa Bicol, siniguro kan mga ini ang saindang kahandaan na maging matuninog ang paabuto na pirilian. As I've always reminded you, gamitin nyo lang yung inyong text, gamitin nyo lang yung training, yung experience, and of course, your common sense. Nothing will go wrong. Makakaasa po kayo na kami sa 9th Infantry Division at Joint Task Force Bicolandia ay sisiguraduhin din namin ang kahandaan ng bawat sundalo dito sa Kabikulan. Kabilang na ang ating Air Force at Navy. Huli tamadarang kadipisilan sa mga empleyado kan mga bangko sa syudad ning Naga ang pagbiyahe palaog sa saindang trabaho. Huli kan mangyayaring dakulang aktibidad sa maabot na Biyernes. Sarong resolusyon ang pinagpaluwas kan Bankers Association of Camarines Sur Incorporated na minasuspinder sa laog sa trabaho sa petsa 6 kan presenteng bulan.
Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dai malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kan Transfer It, Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Benny Manoy 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster, ang kape ng mga Oragon.